Late nambat 60. Gallelhna ah thumna le huh ding ngetna. Pasian aw, kote na hong nilkhia khin a, ka panmunte uh na sukham mang khin hi. Kote tungah nangmah na heh khin hi. Kote ka ngei uh hong bangsak kik ta in. Nangmah in lei na lingsak khin a, lei na khangkhamsak khin hi. Kip lo ahih ciangin a kitam mate mat kik in. Nangmah in na mite a haksa na thuaksak khin hi. Ka dawn dingun ko a hong hoisak lenggahzu na hong pia khin hi. Thalte panin kihemin a kikaihkhop nadingun nang hong zahtakte adingin dial khat na koih khin hi. Nangma it mite a suahtak theih nadingin na khut taklam tawh gualzawhna pia inla, kote ngetna hong pia in. A biakinn sungah Pasian in thu gen a, gualzo a lungdamna tawh Shekhem gam khenkhia-in Sukkoth gam kuam ka sehkhia ding hi. Gilead gam keima aa hi a, Manasseh gam zong keima aa mah ahi hi. Ephraim gam ka siklukhu hi a, Judah gam ka ciangkhut ahi hi. Moab gam ka kisilna kuang hi a, ka neihsa hi cih lahna limin Edom gam tungah ka khedap ka lawn a, Filistia gam tungah gualzawhna tawh ka awng hi, a ci hi. Kua in khuapi muanhuai-ah kei hong paipih ding hiam? Kua in Edom gamah kei hong paipih ding hiam? Pasian aw, nangmah in kote a hong don nawn lo khinta hi lo na hi hiam? Pasian aw, komau galkapte tawh na hong kuankhia kei hi. Ka galdona uhah huhna hong pia in, bang hang hiam cih leh mihing huhna a mawkna hi. Pasian tawh khauhtakin i hih ding hi. Amah pen i galte hong sikcipsak ding pa ahi hi.